Shalom shalom yakunze inyigisho Rhapsodie de réalités turi ku munsi wa kabiri igenekerezo rya 28 kwezi kwa kane umwaka wa 2026. Je muri kumwe Adel Ange inamugisha ijambo twishimikiza uyu munsi. Wahamagariwe kubaho ubuzima bw'Imana. Aho dusoma mu gice cya mbere ca Yohana igice ca 4 ku murongo wa 17. Ico nico kimaze guhingura urukundo muri mwebwe, kugira ngo tuze dushire ubwoba ku munsi w'amateka, kuko kwari ariko turi muri iyi si. Ubu Kristo si ku bisate vy'amabuye, ahubwo buri ku bisate vy'umutima. Ni kuvuga ku mitima yacu twebwe abantu. Ni ukuvuga ko ubutumwa bwiza ku isi uri jambo ugaragaza Kristo. Hariho kwigereranya kwa Kristo muri Yesu Kristo. Turasoma mu Banyefeso igice ca mbere ku murongo wa 3. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari yose iragahezagirwa, yaduhezagira imihezagiro yose y'impwemu ahantu ho mw'ijuru muri Kristo. Uruwuzuye muri we nk'uko ari niko nawe uri. Urugwandiko rwa Kristo rwanditswe biciye mu gikorwa ciza, atari nk'iki, ahubwo ni impwemu w'Imana nzima. Ntigwanditswe ku bisate vy'amabuye, ahubwo rwanditswe ku bisate vy'umutima, ariyo mitima yacu. Ivyo bisigura ko Kristo ari muri wewe, ubuzima bwiwe boneka biciye muri wewe. Twuzuye ubushobozi bwiwe n'ubuntu bwiwe, twahawe imigisha yose yo mu buryo bw'impwemu mu bibanza byose vyo mw'ijuru. Ntiturabatsindwa, kuko uri muri twebwe ari uturi mu bisi. Tugenda nkawe kuko mpwemu waba muri twebwe, dukora nkawe kuko kamere kiwe uri muri twebwe. Ivyo bisigura ko turi ubugorotsi bw'Imana muri Kristo, uruwuzuye muri we. Inkomoko yawe ni mw'ijuru. Nimuhe ubuzima bwawe Imana ibugaragariremwo. Bibiliya ivuga ko uri uw'Imana, muri ab'Imana kandi mwaranesheje. Twuzuye ubushobozi bwiwe n'ubutegetsi bwiwe ko dufise ubuzima bwiwe. Nubeho ufise kumumenya buri munsi. Ni ubuzima bw'ijuru. Ubwenge bwayo, ingufu zayo n'ubugorotsi bwayo biragaragaza neza biciye muri jewe. Ndanse kwibona mu buryo bw'umubiri gusa, na wewe wanke kwibona mu buryo busanzwe bw'umubiri. Warahamagawe ku bugingo bw'icubahiro no gukomera. Ubu nibwo buzima bwawe, ni ubuzima bw'akarusho n'ubushobozi. Ndiho mbaho ubuzima bw'Imana, ngaragaza ubuzima bwawe n'icubahiro cawe mw'isi. Kristo ni muzima muri jewe, ubuzima bwiwe buragaragara biciye muri jewe. Turaja muri ca kabiri arico isengesho. Data mwiza, ndagushimiye ko wampamagariye kubaho ubuzima bw'icubahiro, ubushobozi n'ubugororotsi. Umutima wawe uranyigisha ukwizera, ukwizigira, urukundo, ukwihangana n'ubutware. Uyu munsi n'akaryo keza kuri jewe kugaragaza Kristo no kwerekana ukuri k'ubwami bw'Imana. Imana yavugana nanje mu ijambo ryayo, maze rikantera kwizera mu izina rya Yesu. Amen. Kwizera ko mwahezagiwe n'iyo nyigisho. Turabatumira kugira Yesu Kristo umwami w'ubuzima bwanyu mu gusenga gutya. Mwami Imana, ndizera n'umutima wanje wose muri Yesu Kristo, umwana w'Imana nzima. Ndizera ko yapfuye ku bwanje kandi ko Imana yamuzuye mu bapfuye. Ndizera ko ari muzima uyu munsi. Ndatuye n'akanwa kanje ko Yesu Kristo ari umwami w'ubuzima bwanje kuva uyu munsi. Biciye kuri we no mu izina ryiwe mfise ubuzima budahera, ndi icaremwe gishasha. Ndagushimiye mwami ko kijije umushaha wanje, ubu ndi umwana w'Imana. Aleluya! Turagukeje, ubu uri umwana w'Imana ukeneye impanuro zo gukura nk'umukristo. Twakure kuri 61 40 14 14.